Jadi na saboh cerita, sidroe ureuëng saleh geubloe gapeueh keu peurumoh geuh. Mungken gapeueh nyan untuk sak kasô, untuk sak bantai, geubloe teuk gapeueh. Óh watée geubloe gapeueh keu peurumoh, geukheun lé peurumoh bahwa sunggoh ureuëng peubloe gapeueh, kaum nyang brok, sunggoh jikhianat akan engkau pada ini gapeueh. Óh watée lheueh geubloe gapeueh lé sidroe ulama nyan geupuwoe teuk rumoh. Ikheun lé peurumoh, "Nyan sidroe abu nyan ka keunong peungon nyan. Nyan ureuëng peubloe gapeueh keudroe na ka jikhianat droe na." Padahai hana. Mungken kana bak peurasaan peurumoh nyoe hana sisuai nyang keumauan gobnyan geubloe gapeueh, geukheun bak lakoe geuh, "Nyan hai lakoe lôn, droeneuh ka jipeungon lé ureuëng peubloe gapeueh." Geudeungoe lakoe nyang bahwa peurumoh ka geuupat ureuëng peubloe gapeueh. Hai geutheun gobnyan kana ureuëng saleh, fatalaqa rajulu imra'atahu, maka geutaleuek lé ureuëng agam akan peurumoh nyan. Kana lé peurumoh gobnyan jak upat-upat keu ureuëng peubloe gapeueh, geujak peugah bak lakoe nyan ureuëng peubloe gapeueh keudroe ka jipeungon droe nyan. Keumudian geutaleuek jih lé peurumoh geuh. Geutaleuek jih peurumoh lé. Meungon ka troh ureuëng jitanyong keupeue na taleuek peurumoh na. Ha, fasu'ila an dzalika. Faqala inni rajulun ghuyur. Maka ditanyakan orang nibak demikian. Maka berkata ia, bahwa sungguh lôn itu ureuëng agam nyang cemburu. Kan ka troh ureuëng jak tanyong, "Hai abu, keupeue lé gara-gara jipeugah lé peurumoh droe keu ureuëng meukat gapeueh tukang peungon droe, keupeue neujak taleuek peurumoh? Seb bangai droe nyan biôk masalah neujak taleuek peurumoh." Geujaweueb lé abu nyan, "Ilôn na cemburu that ilôn ureuëng." Ya, buah. "Ilôn cukôp cemburu lôn. Meunyo lôn taleuek ka keuhai kutheun nyan, lôn cukôp cemburu." "Pakon cemburu na? Seudangkan jih ka jipeugah keu ureuëng peubloe gapeueh, kon-kon keudroe na jipeugah. Jak peugah keu ureuëng peubloe gapeueh sulet peungon droe na. Keupeue neujak taleuek?" "Lôn ghuyur, lôn cukôp cemburu." "Pakon cemburu?" "Fa akhafu an yakuna quttanuna kulluhum khusamaha yaumal qiyamah, fa yuqalu inna imra'atan fulanin ta'liqu biha qanituna, fa ajli dzalika talaqtuha." Nyan, ka. Geupeugah teuk, "Ulôn takot bahwa adalah ureuëng meukat gapeueh, tiep-tiep mereka itu, itu nyang meudawa ngon peurumoh lôn bak uroe kiamat. Maka dikatakan orang bahwa sungguh peurumoh si pulan ka meugantung dengannya oleh ureuëng meukat gapeueh, karena demikian lôn taleuek akan nyan peurumoh." Geubri alasan. Óh itanyong gob, "Hai abu, keupeue neujak taleuek peurumoh, padahai peurumoh droe ka jipeugah keu ureuëng meukat gapeueh? Kon ka jipeugah keudroe na?" Geujaweueb gobnyan, "Lôn na teupeue cukôp brat cemburu lôn. Nyan ureuëng inong lôn hana jithok igoe biôk pih. Keuban man? Ya, lôn takot singoh uroe kiamat, nyan ureuëng meukat gapeueh beungéh keu peurumoh lôn. Karena meunyo tanyoe taupat gob, nyan singoh uroe kiamat, mandum ubena ureuëng agam nyang tamupat jimintuo bak peurumoh lôn. Takot uroe kiamat singoh, karena peurumoh lôn ka jak peugah nyang kon-kon keu ureuëng meukat gapeueh, nyan singoh uroe kiamat nyan ureuëng meukat gapeueh jimintuo peurumoh lôn. Mai lôn ka cemburu keu uroe kiamat jak mintuo lé ureuëng meukat gapeueh. Ya, maka kutaleuek inoe ju bék cemburu keu uroe kiamat." Ya, alasan nyan. Karena singoh uroe kiamat, ureuëng meukat gapeueh nyan, soe nyang taupat, nyan ureuëng upat nyan mintuo bak geutanyoe. Boh meunyoe ureuëng inong geutanyoe jak peugah keu ureuëng agam laén, uroe kiamat ureuëng agam laén nyan akan jimintuo bak peurumoh geutanyoe. Geutanyoe lakoe taeu peurumoh jimintuo agam laén, kan cemburu teuh. Untuk bék cemburu uroe kiamat, beudôh nyan geutaleuek jih lam donya inoe. Takot jimintuo gob singoh uroe kiamat, ya that. Ya, ka? Meunyoe peurumoh geutanyoe kuat mupat. Lam siuroe na 10 droe jiupat gob, ureuëng agam laén. Coba tabayangkan, umu udeb jiupat gob, ka meuribée droe ureuëng agam mintuo peurumoh tanyoe, tatheun tanyoe peurumoh jimintuo gob. Hai tatheun, maka geutaleuek lam donya, bék mintuo uroe kiamat. Pakon? Gobnyan sép cemburu geuh. Nyan, ka? Brat that cemburu nyan.